to się nie dziwię, że i na próbę tak latają i nie mogą się doczekać, kiedy będzie, bo akurat znam ten zespół osobiście, także gratuluję serdecznie. Dziękujemy bardzo. Chwila dla fotoreporterów. Nagrody. Słuchajcie, muzykanty to jednak mają dobrą robotę. Przychodzi chory do doktora i mówi: panie doktorze, jestem chory na depresję. Na depresję najlepiej jest zanurzyć się w pracy po uszy. Panie, ale ja beton mieszam. Także muzykanty mają tą okazję wyleczyć się z depresji, bo tam, gdzie śpiew, gdzie muzyka, tam dobrzy ludzie serca mają. Następny zespół, proszę Państwa, to jest Koniec kapeli. Dziękujemy Państwu, dziękujemy jury. Życzymy owocnej pracy, która troszkę potrwa, a Państwu za oklaski, za to. No, będzie zupa, będą kapele grały, będziemy się tu jeszcze bawili i czekali na wyniki, jakie jurorzy nam tu po naradzie zgotują. Także wiem, że ma być bardzo dobra zupa. I ile kuchanek Pani A ja wiem, że port jedzie i to taki duży, także chyba dla wszystkich starczy. Tak, port jest.